Bai rok tini ang norok ni besang ma phayoka tini kangke chini lang hati bazar khilo lila song thungpainai bongni ke sep timningai ke norok o bidina paya sakjar nai tongdi norok naithoksa ke sajagai tong hingki subscribe khlaina di ke norok ani channel no subscribe khairdi te wan ke subscribe kari di asungna hamai apa bahan bisa bang bang ini sedang penuh kak kita malah